Cai Xyooj tawv tsis dhau rov qab los thov txim niam tais Hmoob Meskas zaum thib ob na, rau qhov tias nag hmo ces pom tus niam tais Hmoob Meskas muab 24 xuab moos rau Cai Xyooj xwb, yog Cai Xyooj tsis tawm los thov thiab ces zaum no ces Cai Xyooj yeej nrog poj niam pw tsis tsheej li lawm ntag no ces hnov Cai Xyooj tawm los thov lawm na. Tab sis mas kuv xav tias xyov niam tais hnov niam tais puas kam txim rau koj thiab Cai, rau qhov hais tias koj tsis hnov tus niam tais twb hais tias koj yuav thov txim rau nws ces koj yuav tsum muab nws tav duab los tso li ntawd koj tawm los thov txim li thaum koj cem cem nws no na. Tab sis ua ntej ntawd ces koj tawm los thov txim nws ces koj ho tsis muab nws daim duab rub los tso ntawd thiab. Koj tawm los tab sis koj ho tsis tso nws daim duab li qub ntawd na yom. Ho zaum no koj ho rub tau nws daim duab los lawm tab sis mas koj ho tsis tawm lawm thiab no na. Ces yog ib tug tib neeg thov txim tsis yog tim ntsej tim muag ces koj thov txim li no ces xav hais tias xyov puas yog koj thiab no na. Ces kuv xav hais tias thov txim ces yuav tsum tawm plaws los thov txim li thaum koj cem cem nws es nws thiaj li yuav zam txim rau koj na yom. Thaum uas yus ho xav xav cem luag ces yus twb paub cem na, paub paub cem, twb tsis muaj li ntawd los muab luag mus nrhiav rub luag tus fev los muab tso cem taw tes rau hais tias yog tus no es yog ib tug pog laus es nim los tsa ceg rau tus laus tus hluas txhua nrho rau Thaib teb Nplog teb no na yom. Tab sis mas zaum no mas thov txim ob niag los lawv xwb los twb thov txim tsis tau thiab. Koj twb los thov txim tus niam tais ntawd lawm los koj yeej tsis tseg koj tus cwj pwm uas khav theeb los yog tias tsab ntse na, hais cuag nkaus siab siab koj na, koj yeej tsis tseg li na. Es koj tseem yuav mus npuab koj lub qab tshob kom tuab tuab tso koj mam li tawm los hais ob peb niag los ua dog ua dig rau luag xwb no na yom. Ces kuv xav tias thov txim li no ces kuv mloog qhov tus niam tais ntawd nws chim rau koj xwb na, thiab uas ua rau nws tsis txaus siab rau koj na yom. Ces koj thov txim li no xwb xyov nws puas yuav kam thiab na Cai na, rau qhov hais tias thaum koj cem na yom, koj cem ntev loo ho koj yeej cem taw tes cem taw tes ib tug uas khav theeb ntxiag hais tias koj yeej khov kawg nkaus no na, tab sis mas thaum koj thov txim ces koj cia li zuag toj zuag pes ntau ntau los tas koj tsuas yog hais ob niag los thov txim xwb tas koj cia li xaus lawm xwb no na. Ces kuv tsis paub tias xyov niam tais puas yuav kam zam txim rau koj na. Kuv xav hais tias koj tus, txawm tias koj tsis paub dab tsi los tshuav koj tus poj niam ne, koj tus poj niam kuv mloog nws hais lus thiab kuv saib mas tej zaum nws yuav ntse zog koj na yom. Thiab tsis tas li ntawd, thaum i qhov uas koj hais tias kom Ntxhoo cia li tawm tuaj thov txim meej no na, es muaj ib tug viv ncaus uas tus YouTube hu ua Paj Vuam Lauj no, peb haiv Hmoob no na yom, ces nws muab koj coj los hais me ntsis ces koj twb khib khib cem cem nws ces koj tus niam tsev twb tawm los quaj ib pluag hais tias koj txhua txhua daim clip video uas koj tso tawm ces nws yeej muab mloog hauv paus hauv ntsis tag, yog hais tias raug cai tso lawm lauj, tso tsis muaj teeb meem lawm lauj, ces nws thiaj li kheev koj tso no na yom. Tab sis kuv tsis paub tias nws twb hais li ntawd, tab sis xyov koj cov clip video uas koj tso tawm es xyov puas yuav dhau ntawm koj tus niam tsev lub qhov muag koj mam li tso tawm na. Los yog hais tias nws yeej tsis kheev koj los thov txim tab sis koj ho nyiag cia li nyiag los thov txim na yom. Koj tus niam tsev ces raws li nws hais ces txhua yam uas koj ua ces yeej yog nws tso cai koj thiaj li ua, yog nws tsis tso cai ces koj yeej ua tsis tau thiab no. Tab sis mas ua cas thov txim tsawg zaus los tsis paub thov txim li na yom. Yog tias koj tsis paub thov txim koj kuj kom koj tus niam tsev tawm los thov txim pob, los thov txim tus niam tais ntawd ib los kom khab xeeb lug hais rau luag tawm los txawm tsis tias yuav tim ntsej tim muag los tawm los hais, tawm yus lub ntsej muag los rau saum YouTube no es hais rau tus niam tais ntawd kom zam txim, hais rau luag ib los vim tias yus twb muab luag cem nyuj qua nce nees zis tas na yom. Ces yus muab luag cem iab mus rau qhov tsis zoo thiab cem hais tias luag tus txiv twb tuag no na, luag tus txiv txawm nyob na. Tab sis yus cia li tsis paub thov txim lawm thiab no na. Qhov no xwb kuv xav tias thov ib los txim kom khab xeeb lug rau luag thiab kom luag lub siab zoo rau yus, kom luag zam txim rau yus xwb yooj yim xwb. Tab sis kuv tsis paub tias xyov koj yeej tsis xav thov txim los cas koj ho tawm los thov hais ua dog ua dig, zuag toj zuag pes tas mam li hais ib ob nyuag los ua dog ua dig ua tab ua tauv xwb yom. Tab sis kuv xav hais tias tej zaum koj lub peev xwm yeej tag li no lawm thiab tiag, rau qhov hais tias tsis yog tsis hnov ne, peb twb hnov qhov koj tham lus ces koj twb yog ib tug txiv neej uas koj twb yeej tsis paub hais lus na yom. Cov txiv neej saum huab saum cua no ces tsis muaj ib tug nws hais lus zoo ib yam li koj na yom. Koj twb yeej yog ib tug txiv neej uas koj tsis paub hais lus thiab tsis tas li ntawd, koj hais lus ces kuv tsis paub tias xyov luag tej saib zoo li cas na, tab sis kuv mloog ces kuv yeej nkag siab tias koj yog ib tug txiv neej koj ntse txij li cas xwb no na. Tej zaum koj lub peev xwm yeej tas lawm na, ces kuv ho yuav hais ob peb los li no rau tus niam tais thiab. Qhov cai xyooj thov txim ntawm no ces kuv xav tias yog cem kuv los kuv kuj yeej tsis kam zam txim na, rau qhov hais tias thov li no xwb ces kuj yeej tsis tau raug qhov tias yus npau taws thiab qhov tsim nyog tias nws cem yus mob mob lawm yom. Tsis tau raug qhov ntawd li os, tab sis mas tej zaum yeej yog ruam thiab, cai xyooj ces yeej ruam thiab ces koj yog ib tug niam tais uas koj nyob rau lub teb chaws vam meej koj ho txawj ntse thiab, koj hais lus tej zaum koj yeej ntse tshaj cai na, kuv mloog koj cov lus na ces yuav zam txim rau tus cai ruam ntawm no thiab yom, rau qhov tias ruam dhau lawm, zaum no nws twb nyoo txim tas lawm thiab tsis tas li ntawd, koj twb muab nws laws tawv txaus lawm ces zaum no nws twb paub hais tias ua neej nyob no yuav tsum hais lus dab tsi los yuav tau maj mam ua maj mam hais thiab saib kom qhov twg yog tseeb tseeb meej meej mam li hais no. Kuv xav tias qhov no nws yeej kawm tiav ib qho uas ib qib los lawm thiab qhov koj muab nws yaws ntawm no na yom, ces ntshe koj tseem yuav cem nws los nkim qaub ncaug lawm xwb os niam tais, yuav tau zam txim rau cov niag txiv neej ruam zoo ib yam li no thiab yom. Tej zaum cai lub peev xwm yeej tas li no lawm tsis tshuav lawm ces kuv xav tias koj tseem yuav cem ntxiv los rov qab tawm tuaj ib ob zaug ntxiv los ntshe tsuas yog thov tau li no lawm xwb yom. Ces koj twb muab cai cem ua nws ntiaj teb qeeg nkaws paub cai lub qe tas lawm ces yuav li ntawd lawm xwb yom. Ces yeej tau lawm thiab, cai yeej thov txim ob zaug ua nws cai lub ntsej muag los av li lawm thiab ces peb ua neej nyob ces kuv xav tias tej zaum zam txim los lam zam rau lawm thiab na yom. Yuav kom nws hais ib lo lus khab seeb hlo rau yus kom yus lub siab ho nqig los yog yus ho tsis txhob npau taws ces kuv xav tias cov ruam li no hais tsis tau ne, rau qhov tias cov uas ruam tsab ntse pluag tsab muag zoo ib yam li cai no ces nws yuav hais tsis tau cov lus uas yus xav kom nws hais rau yus kom yus zoo siab ntawd na. Ces thiab nws qhov cwj pwm ces tej zaum yeej hais tas li no lawm, zaum no cai twb nyoo txim nyoo thuv hais tias cai yuav tsis tawm los cem leej twg li lawm, cai yuav thaij los cai thaij cai tus kheej ua noj ua haus lawm xwb, cai tsis tawm los thab plaub li lawm. Vim yog koj muab cai yaws txaus lawm thiab koj twb qhia cai tseeb tseeb meej meej hais tias ua neej nyob rau lub ntiaj teb no yus yuav tsum ua qhov twg maj mam xav maj mam ua lawm no ces kuv xav tias tej zaum zaum no cai pom meej pom tseeb lawm yom. Thiab qhov cai thov txim ces cai lub peev xwm tej zaum tas lawm niam tais, ces koj yuav tau zam txim rau cai thiab yom. Rau qhov tias kuv xav tias tau ob peb hnub no tej zaum cai yeej noj tsis qab pw tsis tsaug zog thiab os, cai hais tias cai tsis tawm tuaj mloog Hmoob cov YouTube no tab sis kuv xav tias cai dag xwb, cai yeej tawm kawg. Rau qhov tias leej twg cem cai los cai twb hnov tas ne, cai twb hnov tsis tshab li ces cai tawm los cem, tawm tsam tus ub tus no mas phab mas li li ub li no hais khib khib. Yuav khav qhov tias yuav muab luag rhuav, luag twb tsis tau hle ris tsho liab qab los yuav muab luag rhuav hle ris tsho liab qab rau saum huab saum cua no rau txhua leej txhua tus saib xwb no na. Ces zaum no kuv xav tias tej zaum cai pom dab lawm thiab os, ces koj niam tais los koj yog ib tug uas paub tab koj yuav tau zam txim rau tus cai tsis paub tab no thiab yom. Ces kuv xav tias tej zaum zaum no yog cai tawm tuaj hais li no tas, yog koj tsis tawm tuaj hais lawm ces tej zaum cai yuav dim lawm yom. Ho yog tias koj ho tias o, cas txhua zaus es cai cem kuv es cai twb tawm kiag ntsej muag los muab kiag kuv tav duab txaus ntawd cem taw tes tias yog tus no ntag na no na yom. Tab sis zaum no na, cai tuaj thov txim, cai rub koj daim duab los los cai cia li hais lus xwb, cai tsis tawm lawm thiab no na. Ces kuv xav tias txawm yog kuv los kuv yuav tsis tau tas siab thiab, rau qhov tias thaum nws cem yus ne nws twb khav txiv diam ne yom, nws twb ua heev diam na, cem taw tes nki hais tias yog tus no na. Nej pom lawm, tus no yog tus pog laus ntag os, los tsa ceg rau tim Nplog tim Thaib no na, rau txhua leej txhua tus muab nws ua nws tus txiv tuag lawm no. Hais li ko mas yeej txawm tias cem txog leej twg los yeej khib, rau qhov tias yus tus txiv twb tsis tau tuag ne yom, thiab yus twb tsis tau yog ib tug pog laus yuav los tsa ceg li nws hais thiab ces yeej khib na. Ces kuv xav thiab kuv ntseeg hais tias cai thov txim zaum thib ob no rau koj los kuv xav tias tej zaum koj pom tej zaum koj kuj yuav tsis tau tas siab thiab no, rau qhov hais tias ib tug tib neeg na, nws cem yus li no es nws thov txim li no xwb ces kuj yeej tsis tau haum siab thiab os. Tab sis Cai lub peev xwm tej zaum tas lawm yom. Yog koj xav tias laj laj nrog cov niag neeg ruam tham lus li no thiab ruam dhau lawm ces kav chawj thiab. Yus twb paub hais tias nws lam yog ib tug neeg tsab ntse xwb, nws yeej tsis ntse rau qhov tias mloog nws tham lus xwb twb paub lawm ne. Ces tej zaum koj yuav zam txim rau Cai thiab no na. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias Cai thov txim no tas tej zaum koj yuav zam txim rau Cai los tsis paub thiab no na. Ces kuv tsuas yog lam hais li no xwb, hais lo twg tsis yog los peb cov mloog nyob rau saum cua no ho txhob xav li cas rau kuv, ho zam txim pub rau kuv thiab na.